Konverentsvoorused ja väärtused on just lõppenud. Taustal on veel veidi kuulda pakkimise müra, aga see kuulub asja juurde. Ja kui küsida, et mis on selles aastas olnud uudsed, kuigi on tegu olnud kolmanda väärtuskasvatuse konverentsiga, mida Eesti Kirikute Nõukogu Haridustöö Ümarlaud korraldab, siis on mitmeid uudsed asju. Ma arvan, et me oleme jõudnud seekord uudse sihtgrupini, oleme jõudnud koolijuhtideni, oleme jõudnud inimesteni väljapool kirikut. Oleme jõudnud enamate kristlike koolide õpetajatena kui senini. Ja me oleme tulnud ka nii-öelda kirikupinna pealt välja, et see, et me Tallinna ülikoolis täna oleme, on ilmselt seda kõike võimaldanud. Teiseks me oleme muutnud konverentsi formaati, me oleme kasutanud dialoogettekandeid, mis ma pean tunnistama, tekitasid väikse segaduse ettekandjates, aga lõpptulemus oli väga tore. 11 kuulates sünnib alati midagi erilist. Ja lõpuks me oleme ka laiendanud oluliselt oma tavapärast esinejate ringi. Ja muljed on veel väga värsked, aga mina arvan, et see tasus ära. Ma arvan, et hästi palju mõtteid läheb siit edasi. Me ei jõudnud selle päeva õhtuks väga suure ja selgesõnalise platformi, mille me võiks poolele leheküljel üles kirjutada ja laiel saada. Aga me sõnastasime mõned väga olulised asjad. Esiteks seda, et tõeliselt väärtuslik ja vooruslik elu ei ole võimalik ilma transcendentaalseta, ilma jumalata, ilma teljeta, mille toetuda. Ja isegi kui see meil argipäevas õnnestub, siis keerukates olukordades me üksikisikutena, kogukondadena ja tegelikult ühiskonnana vajame mingit telge, mille toetada. Teine asja, mida me sõnastasime, oli see, et jutust on vähekasu, kui seda ei kehastata. Ja mõiste integriteet, mis päevast läbi käis, rõhutas seda, et usutav on siis vooruste ja väärtuste tõeks elamine, kui inimene on igas olukorras samasugune, kui ta elab seda, mida ta räägib. Ja rääkisime sellest inimese elus, aga rääkisime sellest ka õpetajate töös ja muul viisil. Ja viimaks ma arvan, et me täna õppisime üksteist kuulema rohkem, kui me seni oleme teinud. Ja ma isiklikult kasvatusteadlasena lisaks selle, et ma teoloog olen, pean väga oluliseks seda, et meetod on tähtis. Ja ma arvan, et see tänase päeva meetod on ühtlasega sisu. Ja et me kristlastena üksteist kuulema õppides ja kuulema ka neid hääli, mis ei ole kristlikud hääled, tegelikult näitame ette midagi, mis kannab sellist jumalariigi meelsust ja vaimsust. Ja ma ütleks, et mul on kõigi nende kolme asja üle hea meel, aga viimane oli minu jaoks nagu kogetavalt kõige värske. Aitäh kõigile, kes kaasa tegid ja aitäh, kes tulid!